Мантан 25 көстөөх сиргэ Мөрөөйү томторугар төрөөбүппүн. Онно аҕам ампаар дьиэлээх этэ. Оҕото соҕус бэйэтэ ааттаах мас ууһа эбит аҕам. Онно төрөөбүппүн түөрт сыллаах барбыттар дьонум. Бары Хэшаҕатын ууһа мустан Уйгураптар, Владимировтар диэн бары мустаннар онно ынах, сылгы, таба иитэн уонна кыыл иитэннэр, балыктаннар аһаан-сиэн олорбут комплекснай хаһаайыстыбаны тэринэннэр, олору кэлин холкуостааһын буолбутугар барыларын көһөрөн киллэрэннэр итиниласки нервы олохсуппуттар. Үөрэх билии диэн букатын сыстыбатах дойдутата Илас диэн. Эриһаанан наҕар хуруйар ааҕар киһи эстэн хаалан төрдүнү сыллахха хурусутур киһи ох буолан мин убайбын Архипов Сава диэбиһи Айаххала үөрэхтээх эбэтэ киртэринэн анаабыттара ол ол дьаһайбыта. Табаннан киирэр үһү манна уҥуор дьаллыр биэрэгэр оҕотох миннэр миннэр табаннан оччугуй ол киирэн манна отчуот боо киллэрэр үһү ол төһө ототтообуттарын иҥин барытын кытаанах кэм буоллаҕа төрдүн үс үс төрдүн түөрт тылла хас да сыл оҕордук эбитэ киртэринэн үллээбит. Онно онтон дьэти дьиктити диэн бар миэхэ Бэйэбит тылбытынан үөрэҕи ылбаппыт ээ. Биһиги үөрэҕи ылаары гыннахпытына өссө атын норуот тылын баҕалатахпытына биирдэ үөрэнэбит. Оҕордукча мин эмиэ хаһан эрэ биирдэ тылы ньуучалыы билбэт этим. Ону ийэм муҥнаахча оҕом буомураары гынна манна Ыйылаһ оскуолатыгар диэн. Иккис кылааһы бүтэрбитим кэннэ хаас Өлөөн оскуолатыгар Мыра аймахтаах этим Илларион Владимиров ону кытта Өлөөҥҥө утаарбыта. Ол Өлөөҥҥө тиийбитим бары ньууча кыргыттара, ньууча уолаттара бөҕө били практикаларын барбатахтарына Сталин Хаконнан педагогический институт диплом биэрбэттэр. Түөртүү биэс тыһыл үлэлээбиттэрин кэннэ эргиллэн тиийдэхтэринэ биирдэ диплом биэрэллэр. Онон ньууча уолаттара кыргыттара буолна этилэр онно. Ото хайдах ыныамый мин интернакка олохсуйан баран олох хатаан кэпсэппэт этим буолан баран сыл аҥаарынан наадабын кэпсэтэр буолтум онтон икки сылынан төрдүскэ үөрэнэ сылдьаммын ньуучалыы сахалыы иҥнибэххэ кэпсэтэр хуруйар аҕар киһи буоламмын бэйэм ыйыласпын ургулукпун булбутум. Онно ити Географиябар хоруйдум. Туох диэн кэлэн истэхпитинэ экспедиция көрүстэ биһигини, эйигин ырааттыгар. Ол онно проводнигы эдэр уол баар этэ ол кэлин миэхэ проводник буола сылдьыбыта Ньоһоку уола диэн. Ол кып-кыһыл уол киирэн эн соһон киллэрэннэр тылбаастаппыттарын өйдүүн быычыкаан уол ньуучалыы дьэ. Күн аҥаара икки метрлээх ньууча сылабар оҥорбут оҥорбут иккитэ тирээти. Ол онно дьэ үөрбүтэ. Онно кулуһун диэн тохтоо диэн кэл бар диэн ол проводниктара тоҥустар олох билбэттэр эбит онон иккитэ тирээти хуруйбута онтон холбуйааччытын ыҥыраннан ты там полмешка собери надо это рассчитаться с переводчиком диэтэ. Онно Даҥкуул аҥаара кэнсиэрбэ миссионерын олаҕына биһиги элбэхтик көрбөтөх таспытын. Ийэбэр үөгүлээбитим, я дьэ бу хамнаспын бэйэм кыайан соһуом суох ылаҕын дуо, ийэм онно үөрбүтэ дьаххайын. Бобо баайан баран өҥөрүм бэйэлээх үөрэхтээх киһи буолуу арааһа ньуучалыы билэ охсон бу аска-үөлгэ тиийсэх тиийдэхпитин көрөр диэн. Онтон дьэ феномен ити Мин ити ургулук туһунан ханна тиийдим да бачча ааспар диэри Ургулук феноменэ диэн дьону токкуйдатаары иҥэн Москва, Москва буоллун, Санкт-Петербург буоллун, Новосибирскай буоллун, Иркутскай буоллун, италаатаан кастым даҕаны биирдэ археолог да этнограф да кыайан эппитин эппэттэр тоҕо үөрэҕэ суох дьоннор. Ити курдук дириҥник нуучча академическай тылын баһылыы охсоннор, өссө сорохтор омук тылын баһылыы охсоннор үөрэххэ тиийбиттэрин өссө баппаҕай этэр эти олохсуйбут биэс континеҥҥа баппатах кургулуктар диэн ааттыыр икин баппаҕай алтыс алтыс контин муус континеҥҥа тиийбит хахаттан маҥнайгы ол модун туһалаах кургулуктар буолла Самсонов Илья Семенович диэн киһи Антарктидаҕа хахаттан маҥнай баран хас да сыл советскай антарктическай экспедиция үлэлээбит. Он ол феноменин мин кэлин ити Алексеева Елизавета диэн дьарыктанар куруук дьарыктанар оҕом бар ол гимназияҕа. Ол ол кыыһа эмиэ такайан русско эвенкийская якутские древние культурные исторические связи диэн дакылаат оҥотторобун былырыыҥҥыттан ахсыска сылдьар. Ол суустурай кыыс бэйэтэ ыйыласхааннаах аатырбыт туоларбыт хобочох ойун хос сиэнэ. Ол дьэ ол эһэтин икки кыырыытын иҥин булан аахпыт, бэчээккэ таххыбыта Попов Андрей Александрович бэчээтигэр. Ол ону мин итэҕэйэбин арааһа ити булкадаһын дьон ордук дьоҕурдаах буолаллар быһыылаах диэн араастар оттон сиристэрдэр дьоннор. Онтон быйыл ити Академия президенэ Филиппов Баһылай Баһылаевич хайдах уруйбуттара буолла ити ону эн улахан үөрэхтээх ити Аха Настура маныгы туомун ылан көрөр диэтэ миигин. Ону биэримээри бөҕөлө ырычаахтастылар дьэ Хоруйбут дьоннор үрдээхтэр бу ол ханна эрэ тыаҕа тимир ыһытаралар Архипов биһигини ревизиялээри гынара буолуо таһаарыҥ таһаарымаҥ дээрэ гынара буолуо диэн биэримээри тэриммиттэрин дьэ ол киһи бэрдэрэн аахтым ээ. Ол ону аахпытым букатын малтаччы хоруйбуттар баһа норуота олох биир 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 этническэй туох этница буолбатах эбит букатын диэн ол курдук тугу тюркскай компанияны туһунан эппиттэр. Онтон дьэ монгольскай компанияны кытаанахтык таһаарбыттар. Онно биһиги монгольскай компанияҥа ити чурапчылары, таатталары киллэрбиттэр. Оттон биһиги Кургулук диэн отто ити ааттыын-суоллуун биһиги монгол тыллаах былыргыта монголизм биһиэхэ чахчы дууһабытыгар иҥмит дойдута буолар. Кургулук диэн кургулуктар баар билбэттэрэ буолуо. Оскуолалаах диэн монголлуу тыл көнө тыл баар. Сургул диэн мин Улан Батырга тиийбитим оскуола. Килэччи уруллан тураллар. Сургул диэн эһигити Монголияҕа дьыбытта көрөҕүт. Ол аата Сургулук диэн оскуолалаах диэн. Ол аата былыр оскуолалаах дьоннор хаһыс эрэйэҕэ он эттиссэйэ буоллун, баҕар кэннигэр буолуо кэлэннэр. Онон үс компаньон буолла. Буолла ити мага биллэринэн Тюркскай, Аха, Эвенкийскай уонна Монгольскай компанияны ити ургулуктар. Онон ити мин итинэн тирэҕирэммин дьэ пока оттон наука диэн гуманитарнай наука диэн туох эн билигин ол олох киһи мөккүспэт миигин кытта диэбит тугуҥ өйдөбүлүҥ түөрэр киһи хаалар кэлин наука хайыннаҕына генетика хайыннаҕына эҥин дьоннор өссө хаһыссахтарына туох-туох тахсан кэлиэ ол гынан баран дьэ ити мин ити боотуллар боотулухааннаахтар бааргыт ол эһиги булкатаһын дьоҥҥут Алаанньа буолан ол эһиги көнө төрүккүт Боотулуу аҕатын уһун киһитэ Омоҕой баай уон бэһис үйэҕэ күрээбит үһү ол Перебайкальеҕа олорон эрэн ол эмиэ дакаастанан бүтэн турар ол. Онно үргүччү ааспыттар өссө Боотулларым Таймырга кытта тиийбиттэрэ. Боотуллар бааллар дии Таймырга. Ол эрэ Боотулуу Боотулууга кэлэн биир Боотулуу диэн эмиллээбит. Онон биһиги ургулуктар, Хиҥиластар, Боотулуулар булкадаһын төрүттээх булкадаһын норуот буоламмыт мин бэйэбин эппэппин үксүбүт дьонтон ураты дьоҕурдаах дьон буолар эбиппит диэн мин түмүктүөхпүн баҕарабын историк быһыытынан. Дьэ бэрт, это махтал, ити эмиэ үрдээх интэриэһинэй. Булкадаһын дьоҕурдаах киһи физическэй өттүнэн ордук кытаанах буолар эбит оттон уонна өй-санаа интеллектуальнай өттүнэн үрдүк айдыылаах буолар эбит диэн генетика билигин кэлэн эрэр ол иһин премьер быһыытынан мин ити аал лук маска эппитим Андрей Хавыс Барыһабы ити бааһынай киһи даҕалабын Ити инники өттүгэр итиннэтэн Никита Ильич өссө былааннардаах ити феномен туһунан кэҥэтэ оҕус суруйар. Оҕо сааҥҥы тумнуллубат түгэнин туһунан тэдьэһүрдээх ити кэпсээтиҥ. Ол маҥнайгы хамнаһыҥ маамаар оту куулунан ас Куул аҥаара. Да куул аҥаара бородуукта биэрбиттэр. Бородууктан күндү буолар. Уонна тэйигин аҕыс сааһыттан бултуурга алтыырга үөрэммитэ диэн этэллэр. Ол дьэҥҥин Боотулу оскуолатыгар киирэн үөрэммитиҥ, интэринээккэ олороҥҥун. Онуттан дьэ итиннэ ол үөрэппит учууталларыҥ туһунан үрдээх үчүгэйдик ахтааччыгын. Ордук Өлөксөй Мэнэбис туһунан этэн турардааххын. Онно дьэ ити ыһыллары туох өйдөбүллээххин, ити ыһыллар туһунан туох ахтардааххын диэн ыйытаары гынабыт. Өлөөнтөн Леонид сыллааҕы кэлэммин онно мааҥкалааһын, лапталааһын диэн бар, онно дивар боҕо, маатыры боҕону түһэрэммин Баалаах Арыса Нисубап диэн киһи дьүүллээбитэ киллэрэн, бу эмээхситтэр үҥүстүлэр диир. Наһаа ньуучаһы тоҕо кэлбит Өлөөнтөн. Туу дэннэ оҕото кэлбитэ ити барыта маатыры диэн. Ону ыйытта, Өлөөҥҥө маатырыга кыһаллыбаттар да Өлөөннөр диэн. Аарама ким да тарбаммат онно. Онон оччоҕо хайдах хайда үөрэнээри гынаҕын диэтэ. Отто хатаммат ньуучалыы хаҥарар хатаммат сирэ буоллаҕына мин ньуучалаабакка хахалыы хаҥарыам буо диэтим мин. Оттон бэтте үөхсүбэтэҕим, ону үчүгэй оҕо диэбитэ. Ол гыма наак сиэннэхтэ хаҥарар этэ, онон диктуйдаатаҕына куруу иккини ылар этим, онон хааллара ыспыта төрдүскэ. Хаамай ньуучалыы үчүгэйдик билэр оҕону ол оччотооҕу учууталларын бэйэлэрэ били аксианнарын өйдөөбөххө, куһаҕаннык аҕалларын өйдөөбөххөлөр, билбэххэлэр хааллара ыспыттара. Ону күһүн Устулова диэн ньууча дьахтара тутта уонна биэскэ хоруйдум мин. Ол нэйиэхэ биографияҕар манна өссө биир интэриэһинэй түгэн баар. Оскуоланы бүтэрэн баран эн бу Үһээ Бүлүүгэ аан маҥнайгы тэриллибит көтөр фирматыгар Көтөр фабрикатыгар көтөр фабрикатыгар үлэлээһдибит эбиккин. Онто ол кэнниттэн ибээскэ монтёрдаабыккын ити туһунан кыратык кэпсии түспэккин ээ. Онно дьиктитэ диэн манна Юрий Николаевич Прокопьев баар, райкомол первэй секретаря. Ол миигин ыҥыран ылан Никита Дейсэн Чочуколер көтөр фабриката тэриллэр, онно эн совхоһунан барар буоллуҥ диэтэ. Уонна ону уруйбут путевка, ону мин ыытар буоллаххына барабын бу. Ол хаҕана били комсомольскай путевканан бараргар киһи улаханы өйдөөҕүмсүйбэт, бар диэтэхтэр бараҕын, кэл диэтэхтэр кэлэҕин. Онно биһиги дьэ айыны быһа дьиэ боҕо тутан оччо холкуостар буолар кыттыһаннар туталлар онно доруобай этим онно айыны быһа үлэлээн хамсаан ол бырааппын Илларион Николаевы кытта ол онно көтөр өтүүлүүр тугун бассейн игин оҥорбуппут аныгы үйэ эбитэ буоллар ити оботторор массыына баар эбитэ буоллар олох көтөрү киһи иитиэ эбит дии билигин Ону биһиэхэ ииттэриэхтэрэ да дьурбалар ииппиттигинэн манна иитиллибитэ биһиэнэ. Ити биһэн тоҕус сыллаахха. Этигин бөҕөнү ол пекинскэй кус, пекинскэй хаа этин курусса этэ бөҕөнү атыылаан дьону абыраабыттара. Онтон били канализация суох буолан, хайдах да сатаммат буолан. Ол ырыттахпытына, тутаарыттахпытына Арай биир дьахтар тиийэн кэллэ. Обкома кэритэ Анастасия Петровна Данилова диэн. Атыы тиийэн кэллэ. Манна били идеология кэритэраччаҕа кимиэхэ. Барыһап себен хаҕарабыска. Ол онно дьиктитэ диэн баар массыыната суох тиийэн кэлбит икки дьахтара аргыстаһан. Уонна биһиэхэ лекция аахпыта. Ахаһэрин социальнай кэлиискэ хайдыытын туһунан. Онно Анастасия Петровна Данилованы маҥнай көрбүтүм мин. Уонна дьиктитэ диэн баар, обкома кэрэтэ эрээри хатыы хааман баҕардаҕа диэбит, тыаҕа үөскээбит киһи. Онтон дьэ онтубут хабыл онтон дьэ миигин мин хайдаар онно уурайан хаалбытым хопкуоспуттан онно уурайан хаалан аны дьэ монтерынан ыыттылар онно ибээс монтера диэн Боотулууга кииннэнним. Маҥааска диэри көрөбүн үһү, Далырга диэри көрөбүн үһү, Ургулукка дылы. Ырааҕа да бэрт. Онно уоллаана хайыһарына сылдьабын. Аны бытарҕан тымныыга ол аҕана биэһэн алтуон сыллаахха политическое мероприятие быыбар ыйын кэмигэр эн Ургулук холобур төлөпүөн араҕыстаҕына түүннэри бараҥҥын оҥорорун булгуччулаах. Маҥаас төлөпүөн алдьаттаҕына онно биирдэ дьэ эбээс конторатын начальник райкомнар эппиттэр Ургулук төлөпүөнэ арахсан хаалла монтергун булгуччу ыыт диэн онно дьэ сиэлэн хааман былаастаан хабыс хараҥа тиийэн оҥорбуппун билэбин ол Ургулукка тиийэн онтон дьэ Маҥаас төлөпүөн алдьанар ол онно. Хайдах ыарахан полевой телефон баран үһүктэрэллэр. Ол телефонунан эн таххаҥҥын, тиҥнэн таххаҥҥын мин тыыннаахпын үчүгэйбин диэн кэпсиигин, дакылааттыгын. Онтон ол үгэ сатаан баран ол ыарахана бэрт. Биэс тохтоду киирэ. Ол полевой телефон диэн. Ол иһин албастыыр буолтум мин. Турукка эрэ буолтум. Турукка ылан бараҥҥын икки куурабакка холботуҥ даҕаны. Архипа пыдьабын мин полевой телефон үһүгэ сылдьабын бу. Тыыннаахпын үчүгэйбин маанаа таҥнары эйэнэ иликпин диэн. Туруккаҕын полевой телефон илдьэ сылдьаҕын дуо дииллэр. Илдьэ сылдьабын. Үгэ сылдьабын бу аллара тур. Э бу үгэн турабын диибин. Тиэҕинэ безопасности ыкпытынан тахсыахтааххын. Онно хайыһарынан маҥааска тиэр кытаанах ата. Маннык бытарҕан тымныыга бараҕын. Анан на Оҥхой линиятын тардаҕыт диэн буолла биһигини. Монтердары хомуйдулар. Ахсынньыйга. Онно Пологекин Степан Григорьевич диэн командир бар. Төптөкүдүк киһи. Турушкоп диэн, Былкоп диэн дьэ элбэхтэрэ бааллар. Олору кытта биһигини туох тартыбыт, линия тартыбыт. Онно Киэһэ Хамасыба, Хамасыбаннан тиэни дьон тоҕон түһэрэллэр, онтон киэһэ Чылыырыкын барыта муус кыаһаан буолар. Эмиэ Хамасыбаннан аҕалаллар хороҕу. Тэйиччи ээ итиннэ оҥкоттон Хамасыбаннан. Ол онно билиэйди, оо, төттөрү-таары быраҕалаан тыыныҥ эрэ кэлэр Хамасыбаннан уонна бүтүннүү чуҥкуччу кырыаран бар. Улуу ыалдьыбат этибит букатын мончуоттар. Кэлэн Мин буобардыыбын, онно тоҕо эрэ асчыт оҥордо, ол балагыйдым миигин. Онон аһы чуойду буһар эбиккин диир. Ороҕор кыыл арыгыллараллар, ону мин оһоҕоно испэт этим мин. Туохпун эрэнэн арыгылыамый, тулаайах киһи үөрэниэхпин баарабын диэн. Ону правильно рассуждаете диэччи ол ким Палагилкин Степан Григорьевич барахсан дьоһуннаах киһи этэ. Күүстээх, күтэхтээх. Ити телефон линиятын биһиги тарпыппыт. Алтан сыллаахха монтёрдар. Онтон дьэ 61 сыллаахха Лылаев Василий Гаврилович Пиэрэйэ кэритэр. Таҥара дьиэтигэр оччоҕо туох кулууппут Боотулууга. Хоонньо киитэ тугу да сылдьаҕын манна үөрэххиттэн эһиллэн кэллиҥ дуу диэтэ миигин. Оҕоттон мин олох үөрэнэ барбакка сылдьабын ээ диэтим мин. Тоҕо диир. Ото производственная практика үс сыл, үс сылбын толороору сылдьабын диэппин. Ээ, өйүҥ мастыйан хаалыаҕа. Быйыл бар диэтэ. Ким монтердыырый, оччоҕо маннык түҥкэтэ иһиргэ монтеру баҕас булуохтара диэтэ. Ону мин ээх диэтим даҕаны. Манна кэлбитим Андрей Николаевич ким Платонов барахсан. Тирэйи кэритээрэбит. Ону киирбиппэр путевка көрдөөтүм мин. Ону киһим онтун бүрүннэн иҥин тэбэрдии буоллаҕына, эн кийдиҥ да хайдах ыларыгынаан путевканы диэт. Ону мин Оля производственная практика диэки кыһалҕалаах үлэҕэ ыытаргытыгар минньигэс тылы аҥарар этим Прокопаев аҥарбыта. Аны үөрэнэ барарбын тормастыыргыт. Туох логикалааҕый? Чэ биэрэн эбимэ. Мин Прокопаевтан путевка ылыам диэтим, комсомольскай базарпыттан. Таххан истэхпинэ киһим тохтоо эрэ доҕор диэтэ. Туох буолбут эвэссэннээн киһигиний диир. Уонна путевка уруйан биэрбитэ. Онтон тиэммин хаччы кэлиэ дуо дьэ ол гортопка курустуктаабытым икки икки устатыгар ол уонна туттарбытым онно туттаран нэһиилэ киирбитим ээ ол куруук чох бааһы дьаҥҥа хантан бэлэмнэниэҥий ол онно Иван Николаевич Иван Михайлович ким Романов набордыы олорор историктары ол онно миигин эттэ эн көтөр фабрикатыгар завхозтаабыт эбиккин онон мин эйигин тыа хаһаайыстыбатын факультетыгар ыытан олоробут онон эн ол үлэлии сылдьыбыт специальноска дириҥэтэ баран диэбитигэр Ох, Иван Михайлович, мин мин тыа хаһаайыстыбатыгар 19-пар диэри холкуос үлэтигэр дьэ чиэһинэйдик үлэлээн кэллим, өп буоллум диэтим мин. Уонна историк буолуохпун баҕарбытым, үөрэнэ сылдьан онон сөбүлэспэппин. Ити быйыл наһаа чох чох курустааммын иҥин дьадаҥы буолан, тулаайах буолан кыайан баалбын ылбатым быһыылаах. Борокуоппайа истэ олорор ону. Оскуолунай отдел эбэтиссэйэ. Обкомол киэнэ. Ону куоракка халаммын манна үлэҕэ киирэн баран бэлэмнэннэхпинэ эһиил куонкурустаан киириэм диэбиппин. Оттон төрөппүттэрим туох туох дииллэрий диэтэ. Что скажут родители диир, пропадать будете здесь диир. Ону о моих родителях можете не беспокоиться, они давно на том свете диэбиппэр. Киһим ыксаата. Прокопьевич туох ону диэтэ. Прокопьевич. Оны этте бу аҕата эрийэҥин өлбүт комсомольскай путевканы сүрдүгүллээбит оҕонон уонна төгүрүк тулаайах диэтэ. Кини киирэр быраптаах диэтэ. Конкурса суох. Хапсыйан кааста. Онтон дьэ таҕыстым, уолаттар хайа хайа хайдаҕай диэбиттэрин биир үрдээх хоруҥнаах оҕонньор хапсыйан кэбистэ, киэр гыныҥ диэтэ быһыылаах Били зачисли зачислить диир быһыыта Онон мин дьэ киирэн хааллым уонна дьэ онно дьэ аны көһөрүм туһунан да Унгуга аны дьэ хайдах Ону дьэ Георгий Прокопьевич Базарины көрдүм онно Аан маҥнай көрбүтүм автомобиль ыллаха түптэлэс тымныһаҕына. Ээ маҥнай туохтаатылар, иһини суруйтаттылар. Үрбэ биэс оҕо онтубут. Уон эттэ уол уоннааҕыта кыыс. Чэ бары мотуруостар иҥин быыпсай мотуруостар. Түөр аһылдааттар армияттан кэлбит дьон, дыҥкынаан уолаттар. Ол онно стройтаттылар. Онно Пермяков диэн проектор бар уонна Башарин Василий Прокопьевич диэн аатырар Башарин Георгий Прокопьевич быраата декан. Пермяковка эттэ биир эмэ кэй үчүгэй оҕо сырайдаах харахтаах суустурай оҕону бул эрэ манна староста кынаммыт группатын кини дьаһайыаҕа диэтэ декан. Ким кэрийэр кэрийэр уолаттары Моросторгуйап диэн улахан буол баар метр оҕону кыайара да буолуо онно тиийдэ ханна успалааккыный морфлот диир замки хантан сылдьаҕын и замки диир баайынай морфлот диир ыстар-ысталыххын баҕараҕын дуо диир ох диир тоҕо Көмөн тылбын истэй, успособнай уох киһибит диэтэ. Онтон дьэ, аны миэхэ кэллэ. Кэрийэн кэрийэн. Хантан дьон үөһэ бүтүттэн. Нууччалыы билэҕин да билэбин диибин. Аатар монтерум таҥаһым манна тимэҕин ыраастанан ман кэлбитим байыанна киһи курдук. Туох гынар монтерум тимэҕин ол ыраастаммытым буолла Ол ким буслааттааҥын идэрэ ким Ростовге маны түктүбүтүм буолуо. Военнай да буолбатар ол монтерум кителин көтөн тиэн. Оны дьэ хайа биир эмэ суустурай оҕону үчүгэй оҕус көрүҥнээх буллуҥ дуо диэтэ декан кэлэн бу оччугуй буолан баран кытыы-хотуу тыллаах уол турар диэтэ миигин. Онон баһаарын кэлэн миигин хантаха дьэр оҕону үөһэ бүлүүттэн диэтим. Дьэ эн Архипов Никита Деевич диэн уруйда. Эн историческай отделение 61 ыстарыстата буоллуҥ, онон дьоннорун күлүгэннээтэхтэринэ, охсуһууну тэрийдэхтэринэ, киһини ыстахтарына уонна арыгылаатахтарына персональнай эппиэт үгэҕин диэтэ. Иэдэннээх иэдэннээх дуоһунаска тиксибиппит диэтим. Күллэ киһим уонна биригээһэ билигин тиэн таһаарыам диэтэ. Таһаарбыт этэ. Онтон мин аны бэйэҥ дьаһай диэтэ группаҕын. Ону мин иннигэр таххан дьаһайтаан бардаҕым дии чэ туох ордук таҥаскытын ылыҥ диэн онон туохтаан дьэ Чурапчыга грузовой массыынанан баран үллээбиппитэ. Ол онно Михаил Андреевич барахсан үөрэппитэ туһалаабыта. Биир киһи били туох баар дии борустуой баҕайы кузовтаах киһи барыта Ол онтубут туга тракториһа чаардаах хаалан үллэбэтэх онон ыытаммын бурдук таспытым эбин. Биэһэн тиэп буолар. Ох, ох. Өссө боростой. Билигин да баар ол былыргы туохтар. От оҕустараллар. Иҥин. Онтон дьэ Чурапчыттан кэллибит. Охсуһуу да уох Ону били бригадир кикпитэ. Тоҕо мен староста кэлэрэ диэтэ уонна олох хаччыны биэриэхтэрэ онон Үөгэй бөҕөнү модьуйаҥҥыт, дьэ, хортуоска бөҕөнү буһараҥҥыт, аһы модьуйан иһиҥ аатыахтара диэтэ. Оруобуна аһылыккытынан ороскуоттаан, хороккой билэхтэрэ оо диэтэ оҕотук дьэ. Онтон дьэ кэллибит, уолаттар киктилэр, дьэ, ыстаарыстабын диэн үрдээххин дии. Аны стипендията аҕалан түҥэттиэтилэр, биир ый буоллахпыт. Хаччы, онно Башариҥҥа тиийдим, хайа тоҕойум, Үчүгэйдик ырыттыгыт да, охсуспатыгыт да, уох диир. Арыгы испэтигит да, уох. Үчүгэй. Чыпы уох, биллэрии уох диэтэ. Онон дьэ оҕолор, оҕолор бары дьадаҥылар быһыылаах, онон истипиэндийэлэрин ыйыталаһаллар, бэрдэрэрин буоллар абырыаҥ этэ диэтим. Ону ама тыйаары Архипов диэн шустрый ол тиийэ онно истипиэндийэти биэриҥ илии баттатаҥҥыт диэтэ. Ону тиийэн түҥэппитим истипиэндийэни эрэйдэ. Оо, үөрэн бөҕөлөр оҕолор. Онтон дьэ ол били түптэлэстимни хаҕына куорат киэдээн буоллар дьэ. Куһаҕан сураҕа иһилиннэ. Базарыны тыммыт үһү диэн. Ол били мин өссө маҥнай билэ аатырар басаарыннара бэйэтэ тиийнэҕэ диэн ыксаатым. Оттон биһи декаммыт ытыммыт. Онно тиэһэриттибит дьиэтигэр. Обкомнар боппуттар этэ. Устудьуоннар онно похоронааҕыт кыттыбаккыт диэн. Ону мин оҕолорбун илдьэ баран туохпа ол декаммыт эрэйдээҕи истээбиппит иккитэ тыммыт этэ ол киһи. Ол онно онно Басарины маҥнай көрбүтүм этэ. Аатырар Георгий Прокопьевич Басарины. Ол быраатын таһыгар, хоруобун таһыгар грузовой массыынанан хап-хара таҥаһы таҥнан баран, хара ханнаах, хара бэргэһэлээх хоруоп, хоруоп аттыгар ытынан кааспит этэ оҕордук кладбищеҕа барбыта. Уонна тыл эппитэ. Ол тыл этэригэр ол «Дорогой брат, последние минуты своей жизни вы показали свою слабость. Но я прощаю тебе это диэбитим мин өйдүүбүн итиннэ өнөр Крисензия туймаадаҕа диэн таһаарбытым дии. Онтон дьэ ол обкомнар эбэлэбэтэхтэрэ була баҕар. Күүстэринэн оҕолор баран похорона арыттылар ыдьах суоҕа биһиги ол аполитичнай тыла суоҕа. Анастасия Петровна Данилова Алтын Михайлаахха Барыһа үлэтиттэн үүрэн биһиэхэ кэлэһиттэр. Обком, обком идеология секретаря. Биһиэхэ куратор буолла. Ол абыраабыта миигин таҥыннаран иҥин туохтаан костюм кэтэрпитэ, плащ кэтэрпитэ, бачыыҥка кэтэрпитэ олох тулаайах буолан эрэй бөҕөнү көрөн ыдьыбытым. Ону ити дьону куруук базарын куругар ыдьабын. Биирдэ да көтүппэппин. Онно дьэ Георгий Прокопьевич эдэр этэ оччоҕо туох бу 12 сыллааҕы төрүөх 62 сылга миэниэх бар тугу миэхонун бэлиэтээбитэ эдэр бу онно аатырар баһаар легенда буолбут киһи ону көрдөхпүнэ чокур курдук ырайдаах киһи ол история куруһуогар дьэ дьарыктаннаран бөҕө биһигини. Миэхэ тема биэрбитэ икки сыл. Уонна ыстаарыстаҥым буолан дьэ үчүгэйдик ыдьыбытым. Археологы бэлэмниир киһи диэн идея үөскээбит. Дьэ онно ми бары аккаастаналлар, оҕолор аккаастаналлар эбит. Били дьонно аҥым буоллаҕым. Мин буоллаҕым турар бэйэм. Миигин ииттилэр эн МГУ көһөн специализация барыаххын баҕараҕын да археологияҕа диэн. Маҥнай аккаастаммытым мин көмөлөһөр дьонум суох онон уонна халлабын. Олох тэлгэһэбиттэн тэйбэтэх киһибин диэммин. Букатын Дьокуускайтан атыны бил ону Дьокуускайбын да билбэппин үчүгэйдик диэбит. Чэ ону тыллара киллэрэн хоруйсу буолла онно биир студияны ыытыҥ диэтилэр историческай факультекка. Онно Аршиховскай Артемий Владимирович диэн кафедра эбит ыйыппыттар бу биир якут кэлэр эбит диэн студент ону иккис курсы бүтэрэн кэлэр ону үс курска ылабыт дуо диэбиттэрин ол специализация кэлэр киһи үс сыл үс эрэ сыл үөрэнэр үһү дуо иккис курска ылыҥ диэбит Арсыховскай түөрт сыл үөрэннэҕинэ баар археолог буолуо диэн оттон мин онно бара халлаҕым археологияҕа уопсайынан уустук предмет буоллаҕа дии. Археология аан дойду археологиятын барытын периодизациятын биллэххинэ, ити палеолит, мезолит, неолит иҥин диэни барытын биллэххинэ атанар. Онон ити ол региональная история диэн олох. Ол иһин мин дьэ урук библиотекаттан тахсыбат этим, ньучуолаттара дьэ хайдах буолбут киһигин иһэн, буол иһин көрбөххө урук туох абааһы библиотекатыгар сылдьан таххаҕын. Хахаттан хайдах археолог үөскээҕэй диэн. Оннооҕор биһиги чугаһаабаппыт археология диэн ол доруобай киһи дьыалата буолуо. Курук айаныы дьиэхэ наада диэн. Ньучуолаттара Кореята кафеҕа барыахха баар этэ кыратыгар киһиэхэ мин дииллэр ону хаччымуох диибин. Хаччымуох диибин. Уонна ити ким көмөлөспүтэ? Аҕам бииргэ төрөөбүт эдьиийэ тоҥускарга баран Өлөөҥҥө олорбута. Дьэлиҥдэн эһир баһир түгэҕэ. Омуҥнаахча олох үөрэҕэ уох Настаа бокуонньук. Ол уу куруук хаччы ытааччы били ыстаадаттан кэлэллэрбит хамнаһын ылла даҕаны биир дьахтар көрсүбүтэ үөрэхтээх дьахтар Дьэлиҥдэ гиэнэ. Оо эдьиийим оҕото үөрэхтээх үөскээн эрэр диэн эдьиийиҥ Настаа муҥнаах. Хаччы ыытааччы куруук миҥиннэн имиини барааччы пуостаҕа диир. Тиийбитэ туһуоҕа хаччыбыт диэн. Эн обургу төттөрү ыллым диэн баһыыба диэн телеграмма ыытыҥ да оннук. Оччоттон төбө куйаарга сылдьар киһи булуом диир этэ ол тоҥус эмээхсин. Ол муҥнаах. Уонна ол ол көмөлөспүтэ уонна ити ким эдьиийим муҥнаах. Ымгуо барарбар бырайыам уоҕа этэ мин. Ону мургунаһын өлөрбүтэ дии ким эдьиийим. Ол бургунаһын өлөрөн хорчоппалаабыт далырга туохтаабыта Катя диэн барахтаабыта дии. Онтон боксанан иҥин дьарыктаммытым ол туохха сылдьан Бэттэх университекка сылдьан онтон дьон ол үксүн кырбанан таххар этим били уҥуоҕум кыра боксер киһи тэҥин уһун булуохтаах атаҕа уһун булуохтаах мен буолла бу көрөн бу көрөргү курдук бу Ынах курдук киһибин. Онтон ымгуга тиийэн куруук кыраһым хараам коҕорон кэлэр билэрчилииттэн Юрий Косилкин диэн баар. Бииргэ олорор уолум бухатыыр. Ол баран барда спаррингаҕа уонна дустанныбыт чайдыаларын этэр Никита надо поговорить диэн. Эн туохханара абааһы ити боксатыгар сылдьаҥҥын ханнык үчүгэй комплекцияҕынан кырбанаҥҥын доруобуйаҕын алдьатаары гынныҥ диэн. У тебя такая громадная голова, как дом советов диир. Куда ни бей, все туда попадешь диир. Бросай-ка ты это дело диир. Олох коньяка уруһулар диэтэ. Дьол карета оболоҥҥо Миҥин аһатаҕын диир бырааһынньыккаҥын бу хутуругаллаатаҕына мало не покажется диир. Хутуругум хотуругунда. Окей. Миҥин наймыласты телохарин телохарин диир. Ону мин өр бата курдаан баран кырдьык даҕаны абаатын ол. Киһини карьерка оҥоруохтара диэн. Быраан кааспытым. Огом охсуһарга үөрэммитим үчүгэй эбит. Элбэхтик кырбаммакка оҕоммун туһанан эрэбин. Коллега буолбакка, онон араас олоҕум. Унгуну бүтэрэн баран ото дойдугар эргиллэн ЯГУга үлэлээбитик. Ити туһунан ото биллэр. Ол гынан баран итиннэ кэмҥэ улахан эриирдээх, мускуурдаах наука эйгэтигэр оттон бастакы сүрэхтэнии буолбута. Ити периодка дьэ үтүрүссүү, хабырыйсыы даҕанаттан бу эйгэҕэ баара ханна барыаҕай? Вот итиннэ бэйэҥ хасса суох патриот киһи быһыытынан уоннаттан бу дойдугун сөбүлүүр киһи быһыытынан көрдөрөн итиннэ сөптөөх уолу тутуспуккун ити кэм туһунан ахтан ааһыам да. Мин Овсиннын ахтуор эттэһыллаах үрбэт тэрбитэ битим гуну не дьоллоох оргулаах Киһи курдук ананаммын, билии бөҕөнү билэн, культураҕа үөрэнэн, театр бөҕөнү кэрийэн, арый хайдан хайдан кэллэҕим дии. Ол кэлэммин Башарин кафедра, кафедра всеобщей истории диэн Башарин үлэҕэ ылбыта Георгий Прокопьевич уонна дьэ археолог буолаҕын диэн адьахайын харыстаан, миигин туохтаан уопсайга олордон экспедиция тэрийбитим, бастайанна үлэлиир археологическай экспедиция уонна оҕолору тардыбытым, археология куруһугун аһаммыт. Ол онно Уонунан оҕо сылдьар бары батыһа сылдьаллар этэ. Онтон экспедицияҕа айаны быһа сылдьабын. Уонна памятник бөҕөнү аспытым. Кэлин бу итинними суруйдум буолбаттык. Кырдьан олороммун бу Лена, Бүлүү, Марха, Өлүөхүмэ уонна Өлөөн эбэ хотуттары баһыттан атаҕар диэри археологическай маршруппун ыйталаабыппын билигин халлаһаныыбын диэн оҕордук доруобуйам да үчүгэй этэ онон үчүгэй баҕайытык базарын сүбэлээн уонна били халайааччым Леонид Иванович Кызласов диэн аатырбыт археолог баар этэ ол киһи куруук диэти ырытыннаран иҥин уолун курдук аһатан сиэтэн унгу профессор ол олор туохтаан аспирантураҕа киирбитим 69 72 бүтэрбитим онтон Тэттион үскэ көмүскээбитим. Прибайкалье археологиятыгар. Онтук эмиэ уустук дьыала Прибайкалье туох баар оччотооҕу раскопка материаллары таммын иҥин үчүгэйдик ымгуга көмүскээбитим манна эмиэ. Ымгуга көмүскээппин. Дьонтон дьоллоох оркулаах куттуханынан төннөн кэлэн эмиэ үлэлээбитим. Былыр Ыйыласка ырыа-тойук дойдута Ыйылас. Оны мин ийэ гынным биирдэ учуутал Мария Дөлүнэ Корякин эппитэ ол Ыйылас уйгу быйаҥ дойдубут диэн. Былыр эн кэпсииргинэ балык бөҕө, булт бөҕө, кус бөҕө. Онон эһиги айылҕа барахсан баайын талбыккытынан дьаһайан аһаан сиэн. Олороҥҥут ырыа-тойук айбыккыт диир кини. Оттон биһи боотура өйдөөхтөр дьэ киэһэ тугу аһыырбыт буолла аһассыҥҥына аҥырыллыбат диэн буолар этэ диир былыр. Һэригэнниттэн. Онон ырыа-тойук уох биһиэхэ диир этэ боотуруга. Онон ити ол хөпкөппүт эбит. Дьиҥинэн ити туох киһи? Ыллыыр эниэлээх киһи ыллыыр буо. Эр киһи туойар, дьахтары туойар буо. Таптыыр киһи. Тайылы, тайылы барахсан, таңыллыбыт илимни, лыглалдьыйан түһэҥин, тайылы, тайылы барахсан, Өрүллүбүт курдук өрбөлдьүйэн түһэҥҥин, 90 сүөһүнү тойон үрэх баһыгар толҕарыттыҥ диэхтэммин, туоххаһыйа барбатым, тордуйабын тоһуйдум. Аҕыс сүөһүнү ытырыка майаҕар ытарбытыҥ диэхтэммин ытанахтыы барбатым ыртыктарбын аспытым 70 сүөһүнү сидьиҥ үрэх баһыгар симэлиттиҥ диэхтэммин сиргэнэхтии барбатым сэллэрэхтээх артыкпын силэйтэлэн биэрбитим. Тайылы, тайылы барахсан, сүгүн сытыа барадуа, сүгүллэҥнэн барбыта, сэттэлэх тиратырым, сэбэрэлэх туйаҕыны, сэптэрикин оҕотунан, сиэллэрэхтээх артыкпын, Силэйдэлэн барбыта диэбит. Аны бэйэм уруйбут тугум бар. Ырыа курдук. Амыһах одьунун удьуора аттаах киһи Архипап аллер уотун иннигэр Аргынньахтаан олорон айбыт туппут ырыатын айахтатан көрүөм дуу айбыт туппут ырыатын айахтатан көрүөм дуу арыгылыыр аскытын аналлаахтыыр сиригэр Атаарбыккыт кэнниттэн дьиктибиккит тардыалаан, дьиктибиккит тардыалаан, дьэлтэлдьитэн барбаттуа, одубиккит тардыалаан, опполдьутан барбаттуа. Кыһыллыыра астарын кыллырҕатан бараннар, кындыа кылыс кыргыттар кырыы сири буланнар, кыдьараҥныыр туһунан кыбыстыылаах сэһэни кыайа-хото туппуттар. Онтон орпуут астарын уобуталаан бараннар, Ойдуодугуй уолаттар, ойдом сири буланнар, уйах көрдүүр туһунан омуннаах эйсэһэни оройуттан туппуттар. Дьикти киһи ырыатын дьиибэргэҥҥит истэҥҥит, одуу киһи тойугун олотоҥҥут истэҥҥит, дьиктибиккит тардыалаан, дьэлтэлдьитэн барда дуу, одуу биккит тардыалаан, аппалдьутан барда дуу. Атыырыйыны дьуора, аттаах киһи Архипап, Аллырыатын иннигэр аргынньахтаан олорон, айбыт туппут ырыатын айахтатан бүттэ дии. Айбыт тыппыт ырыатын айахтатан бүттэ дии. Дьэ. Бэрэдьи билим буоллаҕына маннык диэн боппуруос баар. Ити тоҕуон биир сыллаахха дойду улахан уларыылар кэнниттэн ити научнай атеизм улаханнык биһирэммит буолбута кэнниттэн эн итиннэ ото лекция ааҕан бүтэҥҥин дойдугар эргиллэн кэлбитиҥ. Ити кэлиигин эмиэ тубаҕа улахан сэдэх көстүү, биир өттүнэн харсаһыах көстүү, үһүс өттүнэн ото патриотизм диэххэ наада ити билиҥҥиннэ. Тоҕо диэтэххинэ, тыа сиригэр учуонайдар кэлиилэрэ, үлэлии кэлиилэрэ сэдэх. Төттөрү ото учуонай буолара кэммит киһи үөскэ киирэрэ элбэх буоллаҕа. Онон буоллаҕына ити кэлииҥ туһунан уонна республиканскай гимназияҕа үлэ аан бастакы культура кафедратын аһан үлэлэтииҥ туһунан. Опсайынан туох Алдьархайны ыдьар этим Дьокуускайга сылдьан. Быраҥхайны астымыт ыҥыыры булан дьэ, төһөтөн аһылканнан илдьибиттэрэ буолуой, онон ити биир быраас баар этэ өлөөхтөөбүтэ эрэйдээх эдэр хаайыгар. Ол хахалары алдьархайын аһынар дьахтар этэ бэйэтэ цивилизованнай Исакова Евгения Андреевна диэн ол. Бу таас дьиэҕэ быылыттан иҥин эн иэдэйэҕин быһыылаах диэбитэ уонна халгына эн бэйэҥ кэпсээҥҥинэн буолла олох. Үчүгэй байакылыы сэргэ сирэ дааттан таххыбыт киһи бу дойдуттан хөтөн хөтөрүҥ да буоллар диэн диирин мин тугу ыҥырар диирин онтон Никаны көрсүбүтүм ол иннигэр онон Ника барахсан эппитэ ол халгыннаах иргэ хагарыйан билиэм этэ буо диэн ата эһэн төрүттэриҥ ити мөһөкүлэр кытайдар уйгурдар диэн сүүстэрин туолбакка аҕыһыннарын тоҕуһуннарын туолбакка букатын өлбөт дьон этилэр Онон эн аста туохтаах алгыннаах эргэ хаҕарыйан биэрэн этэ диэбитэ Ника. Оччоҕо хайа эбитиҥ буолла диэбитэ. Дуруудаахпын үктүм, хаатыҥкабын кэттим уонна дойдум диэки түһүнэн каастым. Туга да суох этим олох. Манна үлэтэ суох сылдьыбыппын, онно ким Уткин барахсан кэлэн ыйыталаспыт этэ Архипов диэн киһи уулуссаҕа ыйдар диэн хасса да көрдүм диэбит. Ол учуонай учуонай киһини хайдах үлэ булбакка эһиги оннугу өй бар өйдөннүгүт диэбит. Ксенофон Уткин. Аа, Ксенофон онно дьэти ким Хааска ким тойтоонон барахсан ыҥыран ылан музейга үлэҕэ кииллэрбитэ. Син биир науканнан дьарыктанарбын бырахпаппын диэммин мин Туохха? Дьэ музейга үлэлии таарыйа өссө убайым эн миэхэ гимназияҕа кэл диэтэ. Оччоҕо гимназияны аспыт эккиһит буолбут. Долгунов Бала Буранабыс дьэ ол онно тоҕон икки сылтан мин кафедра аһан кафедра иһэххэ диэн аатым онно дьэ. Онно тоҕон икки сыллаахха тоҕон үс сыллаахха Егор Петрович Жирков министириэт онно киирдим Дьокуускайга командировкаҕа сылдьаммын. Ону убаҕай дьэ эн кыаллыбат дьыаланнан киирдим бу ырыыга диэтэ. Тоҕо диибин? Хада культурология кафедрата онно нурсиэккэ хахыйа ханна тоҕо эн эн бар гынаары гынаҕын дуо диэтэ. Дьолоҕор үрдээх киһи этэ. Хасыныгар кэллим ээ тоҕо эрэ тэһэнньэн мин буруоска киирбиппин министр тугар киирэ диэтилэр. Приемнайыгар Министргэ киириэхпин баҕарабын диэбиппин, онон бээһэми сылдьыбытыҥ, эн эн онно киирбэккин диэтэ приемнай. Бу бирикээһиҥ ыытар диэ, онно туох гынан министр бириэмэтин ылар гынаҕын. Онно бирикээс таһааран кааспыт ол. Мин барааппын кытта эбэтэр ассыныгар. Экспериментальный площадка быһыытынан Үөһээ Бүлүү гимназиятыгар культура кабинетын аһарга диэн. Оннук киһи этэ Егор Петрович Жирков. Хасса дьонтон доҕор биһиги дьэ. Дьэ арый туохта. Дьэ мин онно чахчы туохтаатым. Ити маныга хомуурунньугум баар дии ити. Истоки народной педагогики диэн ити кыра баҕайы. Тоҕус сыллаахха таһаарбытым онно тоҕус сылга мин Лев Алексеевич Сафонов диэн алру оччотооҕу Якут алмаас директорыгар киирдим, генеральный директорыгар. Онно кытаанах киһи этэ. Ол ол онно кэпсээтим бу былыргы историческое сознание норуокка олохуох бу эһиги буоллаан ньуучалар ханна кэлбиккитин билбэххит иһин диэн. Ону туох туох көрдөһөрдөөххүнүй бириэмэм буох диэтэ. Древний Якутия диэн быычыкаан кинигэни суруйдум онтубун. Музейга олорон суруйдум ону таһаарыаҥ дуо диэн. Ол төһө экземпляр төһө экземпляри таһааттарыаххын баараҕын диэбитим мин 15 тыһыынча буоллаҕына өп буолара буолуо диэтим мин. Ну ладно, так и быть диэтэ. Оттон дьэ киһим Телефоннаата. Архипов диэн шустрый киһи киирэ олорор. Бэйэтэ этэр 15 тыһыынча диир. Ону мин 5 тыһыынча диэбинэ ыспыппын ээ мин. Киниэхэ оһоҕоно адьахайда элбэх хаччылаахтар, хабыылаах тэрилтэ. 5 тыһыынчаны таһаарыа этэ. Ол 15 тыһыынча сүрдээх элбэх экземплярын ааҕыллар. Москваҕа академиктар тыһыынчаны таһаарбаттар оҕолдук. Онтон дьэ тоҕуна үлэлээтибит, түркологияны тэрийдибит иҥин дьэ Үөһээ гимназията ааһарга гуманитарнай диэтин аатырбыта. Онтон дьэ тоҕуна сыллаахха арай биирдэ миигин ыҥыран ылла Балаһа Пуранабыс. Никита, эн доктор тугунан игин хан игин дуо диэт, ох диэтим мин. Хотуллан баран тугу ханыамый, нервэбин барытын иэппит дьыалаҕа чугаһаабатах да үчүгэй буолуо этэ диир ох. Мин Москваҕа ыытыым диэтэ. Онтон дьэ МГУ тиийбиппин көрөн бараннар бу бу үлэлэринэн эн көмүскээбэххин диэтилэр. Ону мин дойдуларыбын итини уруйбутум. Дойдуларыбын таҕыстым ээ мин. Тоҕо онно Хорошев Александр Степанович диэн профессор бар. Хахалары кытта бииргэ үөрэммит. Билим маҥнайгы уга түһэн өлбүт археолог Никита тохтоо диэтэ. Ол эн Якутияҥ өссө иҥин надоел гыныа диир, муус хаардайдыҥ диэтэ. Эн барыма диэтэ. Биһиэхэ харахпыт ортотугар манна рукописьтан оҥороччу биһи көмүскэтиэхпит диэтэ. Вот. Дьэ мин халы буккулла хааллым. Барар кэлэр хана тохтоото. Халайааччыбар тиийэн кэпсээтим, чаайдыалар ону Хорошев үчүгэйдик көбөлөөбүт диир. Биһиги эйигин МГУ охсутуохпут диэтэ. Онно уруктан оҥор диэтэ. Ходатайство уруйда Долгуновтан уругуллум уонна Янин академикка или баттаттыбыт МГУга олохсуттулар туһунан хоско. Ол босхону үрдүнэн. Ону 99 сылга дьэ чахчы үлэлээбитим мин онно. Ол үлэлээн рукопиһы бүтэрдэҕим диэттэ, урукку материалым элбэх. Уонна Шевым туһунан биир үөстэтэ суруйан Выдающий сын земли сибирской диэн ити кинигам турар ди көрүм. Ити ол онно хэттуон биэһигэр Кызласов Леонид Романович туһунан кинигэ суруйбутум мин. Ол кинигэнэн кыайбытым мин. Ол буурдаах научнай стилистиканы баһылаабыт киһибит. Онно ол кафедра мунньаҕар Федоров Герман Алексеевич Федоров Давыдов диэн улахан ученый баар этэ, ол эппит үһү ол кафедра мунньаҕар. Кысласовка. Надо гордиться таким учеником диэтэ. Мин туспунан мин учениктым устурукан тоһуйбатылар диэн. Ол киһи арама. Онтон 11 доктора бэлэмнээбитим диир ол ким? Кысласов. Биир да киһи устурукан тоһуйа илик диир. Эн кинигэ биир тыһыынча экземпляри Тиэтиэрдин биэрбитим итини. Ол ол итини халыҥатыахпын баарабын да олоҕум тиийбэтэ булара итини. Улуу киһи этэ ол. Кырлаас хакас омуга. Онтон дьэ 99 сыллаахха эмиэ киллэрдим. Ону дьүүллээн дэлби ааҕан бараннар эмиэ барбат диэтилэр МГУга дьэрэйдэнэ көмүскээбит. Тоҕо барбатый Түмүктүүр головата суох диэн. Итоговые задачи археологического Якутии диэн уруй диэтилэр. Онтон дьэ мин тоһуруйабын бу оччо засыпка буолан баран мин арахпат былааннаахпын. Дьонноон хоспор олорон арай биир ый буолбутум кэннэ Кызласов киирэн кэллэ уола. Аатырбыт уолак. Получен приказ диир. Никита Дэвис барбыт буоллаҕына известить диэтэ. Если загудел, остановить диэтэ. Если написал голову, забрать диэтэ. Бу бар диэтим, үс страницалар. Оны ааҕан баран дьэ табыллыбыт диэтэ. Уонна кафедраҕа киллэрдибит. Онно ол авторефераккын уруй диэтилэр онно. Кэлэн хаастым ону туох 2 тыһыынча көмүскэхтээх этим ону хаайтарыы буолан барбаххабын 2 тыһыынча 1 ый. Онтум буолан муус устар 23 күнүгэр аамар өлбүт күнүгэр эриигэ. Муус устар 23 күнүгэр. Ол онно Климент Егорович абыраабыта миигин. Дьэ. Ол онно МГУга эмиэ хататаайыстыба оҥорбута, Луросаттан көмө ылбыта, кини хататаайыстыбалаан уонна аамай дьэ күндүргэтэрим ол туох Калининскай библиотека профессордар академиктар залларыгар түһэрбитэ ол учуонай учуонай диэн политик бу ону туохтаан онон Климент Егоровичка махтанабын уонна онто көмүскээн көмүскээн баран кэллэҕим дии. Дьэ, Никита Ильич ити кэнниттэн Далырга эмиэ үөрэнэ сылдьыбытыҥ уонна билиҥҥи бириэмэҕэ үөрэх систиэмэтин туһунан эҥин араас санаа баар. Онон бэйэҥ дьэ үөрэхтээх учуонай киһи быһыытынан хивэскэ үөрэх систиэмэтигэр туох диэххиний? Эбэски үөрэх систиэмэтэ бэйэтэ туох мөлтөх систиэмэ дьиҥинэн. Ону буоллаҕына били сэбиэскэй режим, Сталин режимэ кытаанаҕа буолан, ол эбиэт чаайга дылы үөрэнии. Биир чааска дылы үөрэнэн бараҥҥын оскуолаҕа кэлэр быраабыҥ суоҕун олоҕуна. Остуорастар киллэрбэттэр. Биирдэр уһуйаллар. Ол иһин. Онон мин сэбиэскэй кэми күүстээх оскуола эбит дии саныыбын. Ол гынан баран билиини-көрүүнү булгуччу биэрэр оскуола эбит. Ол аһаҕынааҕы били политическай систиэмэ күүһэ бэрт буолан. Ол гынан баран аныгы аныгы ити үрдээх били оҕону сайыннарар үөрэх аан дойду үөрэҕин систиэмэтигэр тэҥнээтэххэ туох консервативнай былыргыны былыргыны үөрэтэллэр эбит. Чэрэ убай билигин туох бу биир убайбыт дьэ боппуруос биэрээри илиитэ күөрэҥнии олорор. Дьэрэ баҕаста Николай Павлович. Икки боппуруостаах. Тоҕо бэрдэй да. Ити таһаарыҥ ол туох буолта диэн иккиһи болуман чаарыҥ уҥуоҕунан туох диэҕин Ол туох Оноҕоччут уруум эбит, хаан уруум бэйэм. Ол ону билигин билиҥим таһыным буоллар үнүр эмиэ ютубка эппитим. Билиҥҥи таһымым эбитэ буоллар ол төрүппүн улаханнык түрбүйэ оҕотум, хайа оҕотум. Ону ити Александр Семенович ханаһайынан тугун чөлүгэр түһэрэҕин диэтэ, тугун тас тугун. Ону мин сөбүлэстим. Бэйэм да хаччыбын раскотыран рабочайдары да мунньаммын онно күрүөтэн хаһаатын уонна туга баар туга томторун оҥорон уонна онно туох туруоруохпут биһиги төрүппүт буолар. Баскачыыннар эмиэ тоҥустарынан, ыйыластарынан эрэ уруумай-маам буолуохтара дии саныыр этим онтум. Хахсыктарынан эмиэ урууларым буолан хааллылар оноҕоччуттарынан. Онон мин төрүт ус киһи кэлэн олорор эппин дигинэн кулуба, кулуба төрүттээх. Баҕар онон кэргэним бокуонньук этистэхпитинэ марахтаабыта бу дойдуттан. Этистэхпитинэ этэр этэ туох диэн. Ыйыластары баппытыҥ буоллар эн трактористан үөһэ Айдыах оҕотун уонна билигин өссө буоранныы киирбит буолан өтөлтөр ылааҥҥын диэн. Эн боотуллары батан хахсыктары батаҥҥын ити. Дьон дьон көккө тиэргин диирим мин. Күүкүр күүкүр төбөбүн тарҕанан барбыдар бу дьахтар барахсан хороор логикалааһын ара эбитэ дии санааччыбын. Соһоҥорбаккын дии. Ити баҕас логикалааһын аттан гулялаах диэммин. Ол иһин аҥарбаппын диэччибин. Онон дьэ ол ыйыластарбын булгуччу уруйахтаахпын дьонно матырыйаал бөҕөнү мустум.